لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين لقد من يجتِي تمن تمن كانوا كران الله <سؤال> <سؤال> ala almu'minina ing atase wong mu'min id ba'sa ing dalem nalika ten dalabung tuneng utusup Allah fi ing mu'minin rasulan ing utusan min ang kang saking awa dhewe ne mu'minin ya telu kang mojo soba rasul uh. lahim inggatasi mukkminin ayaati ing piro-perro ayaati Allah wau zakihim dan berihkan so rasul ing mukkminin wayu Ali muhum lan mulang soporul in in ing mukmininin Alkitab peng kitab Alquranwal hikmatlan hikmah teresunanah waing kanu waainan satuune kelakuan iku kano ana sopo mukmininin mi qblu sangat saat durunge bisa rasul kauutu seur utusan iku la fidullinjecttingng dalam. sasar mubidin kang bertelo. Sungguh Allah telah memberi karunia kepada orang-orang yang beriman ketika Allah mengutus seorang Rasul Muhammad di tengah-tengah mereka dari kalangan mereka sendiri yang membacakan kepada mereka ayat-ayatnya, menyucikan jiwa mereka dan mengajarkan kepada mereka kitab Al-Quran dan hikmah atau sunnah meskipun sebelumnya mereka benar-benar dalam kesesatan yang nyata.